Horas. Sai Tuhan i ma na mandongani hita saluhutna di dia pe hita maringanan. On ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Mateus. Dibege hamu do hata na mandok: Holong ma roham di donganmi, hosom ma ia di musum. Alai Ahu do mandok tu hamu: Holong ma rohamu di musumuna, tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu. Asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipabinsar do mata ni arina tu angka parroha na jahat nang tu na bonar. Diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangkaholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo nda songon i do dibahen? Dia do hasurunganmuna, molo denggan hatamuna holan tu angka donganmuna? Gari angka sipelebegu nda songon i do dibahen? I pe, ingkon sun denggan do rohamuna songon Amamuna di banua ginjang na sun denggan roha i. Songon i ma barita na uli na pinatolhas tu hita sadari on. Angka dongan na hinaholongan, dipangkulingi Tuhan i do hita marhite hatana na mandok: Holong ma rohamuna di musumuna. Tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu. Mangihuthon pandohan on, Tuhanta Jesus manjalo jala mangido asa hita olo patuduhon holong ni halak Kristen tu ganup jolma. Boasa? Alana molo adong holong di rohanta, di ngolunta, tontu adong ma hadameon jala hasabaron di hita. Alai molo so adong do holong di bagasan ngolunta, tontu ndang tarida hasabaron dohot haserepon ni roha. Sadalan do pangidoan ni Jesus on tu pandohan na mandok: Haholongi ma donganmi doshon dirim. Lapatanna disi, songon dia hita mangkaholongi dirinta, songon i ma nian hita mangkaholongi donganta jolma. Holong na ias jala ndang holong na marpambuat. Angka dongan na hinaholongan, hita halak Kristen na hinaholongan ni Tuhan, jala naung targoar bagas joro ni Tuhan i. Naeng ma nian holong ni Debata naung tajalo marhite pandidionta, mian jala mangolu di bagas rohanta ganup marsadasada. Holong na adong di bagas dirinta, unang ma nian holan di hita i, alai tapangke ma i jala tapadalan ma i tu donganta jolma. Songon naung niajarhon ni Tuhanta i tu hita. Molo adong holong di bagas rohanta, ingkon tarida ma i sian pangalahonta dohot parniulaanta. Rupani, jolma na mian jala na mangolu di bagasan holong, tontu sahali adong ma tarida hasabaron. Tarida serep ni roha di ibana. Holong na tingkos, i ma holong na so marpambuat. Asa saut ma tutu songon pandok ni apostel Paulus na mandok: Sada do hita di jolo ni Debata, jala sada do hita dohot Ibana. Jala targoar do hita joro ni Kristus, na pararathon holong tu ganup jolma. Sai anggiat ma holong dohot hasabaron i mian jala mangolu di tongatonganta ganup marsadasada. Amen. Horas.